Сәлем, Мәскәй. Ниңә саҡырҙың? Һаумы, Кощей. Эш бар ине һиңә. Беләһеңме светофорҙың нимә икәнен? Ул юлды дөрөҫ үтергә ярҙам иткән бер нәмә инде. Уҡыу өсөн эшләнгән светофорҙы буяй алырһыңмы? Әлбиттә. Улай булғас, бына һиңә бумала, өстөк һәм баҫҡыс. Ә мин 5 бармаҡ бешерергә киттем. Кощей, һин нимә эшләнең ул? Шунан светофорҙа өс-төс, мин үҙемсә буяным. Өс янған төҫтө буярға кәрәк ине. Хәҙер мин тылсым ярҙамында һинең эшеңде юҡҡа сығарам. Бына шулай, дөрөҫ төҫтәрҙе иҫтә ҡалдыр. Иң өҫтәге төҫ ҡыҙыл. Бир әле миңә ҡыҙыл төҫтө. Уртансы төҫ һары. Һары төҫтө миңә бир әле. Аҫтағы төҫ инде йәшел. Бына шулай, әҙер. Хәҙер ҡағиҙәне иҫендә ҡалдыр. Ҡыҙыл төҫ янғанда йәйәүлеләргә атларға ярамай. Иҫләнем. Һары төҫ янғанда туҡтап тор һәм көт. Иҫләнем. Йәшел төҫ янғас инде тирә-яғыңа иғтибарлап ҡына ҡара. Әгәр дә бар машиналарҙа һине үткәрергә теләһәләр генә, һиңә йәшел төҫкә юлда сығырға мөмкин. Барыһын аңланым. Афарин, балалар да был ҡағиҙәләрҙе иҫтә ҡалдырғандыр тип ышанам. Әйҙә киттек бишмармаҡ ашарға. Киттек, Кощей. Киләһе тапҡыр балаларға зебра тураһында һөйләрбеҙ.